Où la qualité de ce festival-là, elle est en 2002, 2003, 2004. On avait à peu près 20 compagnies étrangères, Majma, Amérique, France, Allemagne, Masr, Afrique. Ou dit Mazouz ou la Tléfa Arba Twinsa. Et cette année, depuis l'année dernière, on a Cheikha, Tawalit Nesada et Lazouz ou la Tléfa européen. Ou on a 12 ou 13 فرقة تونسية. Et je suis fière, Tawalit Fama, une plateforme tunisienne. كانوش الأولاد يشطحوا عيب وما يجيش ومنعوتين بالصباع. وسيد أحمد عاشور اللي يحبني برشا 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 اللي كان زاد مون بروف دو فيولون قال اسمع سهام خليك البنات في الكونسرفاتوار خاطر انت استاذه في الكونسرفاتوار اما عندك دار ثقافه بن رشيق في الكاف تنجم تدخل الاولاد ومن نهار هذاك افكتيفمون من 85 ممكن من 1985 براتيكمون هو اللي عطاني الفكره مش نكون الا مدرسه باش نكون فرقه محترفه كي كنا صغار ومغرومين بالامريكان وبالفرنسيس ونغزروا لالمانيا والباليتو دي توسكان وطول كا توت لوروب وساعات ما نغزروش على اليمين وعلى اليسار بتاع بلادنا وجذورنا اللي هما ممكن اقوى حتى من الامريكان واقوى سور من الامريكان دونك نجيو مغرومين بالكاسكيت باللي بوب مايكل جاكسون تو سا رجاء كان يجبد لنا وذنينا باش يقول لنا اللي تونس قويه برشا وقالها لي انا مليانه صغيره على ذاك التوا سي رجاء فرحات يقري في المعهد نتاعي نتاع الرقص والمعهد نتاعي نتاع السينما وكل جيل يقرا عندي دانس لازم يعمل اتولي مع رجاء فرحات سي توجور فاضل الجزيري كي نحكي معاه ديما افيك بوكو ديموسيون كنت وقت سلمى ويسي وسفيان ويسي وعايشه مبارك اللي اليوم aujourd'hui ce sont des opérateurs incontournables في تونس وحفيظ الضوء وعايشه مبارك en tous les cas toute cette jeunesse là امل سماوي ils avaient 11 ans 12 ans وقت اللي عملنا نوبه et moi je معناها نحب نكتب ب 100 دانسور عطاني الفرصه باش نجم نكتب مش ب 100 دانسور 200 و 300 دانسور معناها il y a pas de frontières il y a pas de limite et chorégraphiquement je pense هو اللي خلاني نجنح moi je suis reconnaissante لكل حرف تعلمته من اي معلم تعلمته et non seulement les gens que je rencontre كاين عندي قفه عزيزه غاليه bien sûr ما ننساش العباد اللي عاونوني بالعكس نزيد نكون ونزيد المعلم او الرسول احسن حاجه عنده ولاده يكونوا احسن منه ولو كيما نحكيو على الدانس اليوم كيما اميمه مشات المونبولي دانس وشات وكيما لازم لقب كيما كبري دانس بارتو شي العربي شرقاوي ولا سون اكريتور هو بيرسونيل كيما حفيظ ضو ولا كيفاش حتى السينما كي نرى انا اليوم كوثر بن هنيه في السيليكسيون اوفيسيال في ان سيغتان ريغار معناها سي توشون سيتادير كو حلمت كيما امنوا بيا انا كيما رجاء فرحات وقت اللي جيت انا زغرونا ما نعرف حتى شيء خذوا لي يدي وجنحت غراس ا او اي جيسبر كو tous mes danseurs et mes étudiants de cinéma يجنحوا. انا جزائري. Donc il y a quelque chose qui me parle moi ici à Tunis il y a plusieurs années venir ici accompagner la future génération, les futurs danseurs, les futurs chorégraphes à qui j'ai donné des cours, à qui des gens que j'ai vu grandir, qui avaient 15 ans, qui ont aujourd'hui 26 ans, qui ont 46 ans et qui sont devenus à leur tour chorégraphes. Ce qu'il y a d'intéressant, c'est justement que le spectacle que j'amène demain, justement, rentre bien dans ce thème, puis s'appelle Dakhla. Et c'est un spectacle qui est un voyage musical, un voyage avec 4 danseurs virtuoses, plein d'énergie. C'est une boule d'énergie, ce spectacle, qui va vraiment démarrer très fort ce festival et qui est un passage à New York, à Hambourg, à Alger, mes racines. Déjà, mes parents me parlaient en arabe. Donc, en moi, en fait, il y avait un blocage. Ce blocage, en fait, je l'ai retrouvé en venant d'abord en Tunisie et ensuite en partant en Algérie pour créer un ballet en 2010 avec des danseurs de la rue. Et ces racines sont très importantes parce qu'il ne faut jamais oublier d'où on vient pour aller quelque part. Et quand on est artiste, on porte en nous un pont. En fait, moi, je suis un pont vivant. Oui. Sihem est un pont vivant aussi. On porte un message très, très beau d'universalité, d'aller vers les autres. Justement, je vais vous expliquer quand, moi, j'ai commencé à danser. J'avais 5 ans, enfin 4 ans et demi. Après ma tahara, le seul moyen de sortir cette douleur que j'avais en moi, parce que c'était sans anesthésie, c'était à l'ancienne, à l'époque, le seul moyen de sortir cette douleur, c'était de danser. Et à partir de là, j'ai imposé à mes parents que je serais danseur. Parce que pour eux, c'était une évidence. C'était quelque chose qui me permettait de me libérer. C'était quelque chose qui me permettait de montrer que j'étais un homme en dansant.
Et ça, c'est très important. انا نعطي بوسه مرصوصه لنضال بوعلاقي عذبني وشيح لي ريقي وعذبني وشيح لي ريقي وما كنتش نمن حتى اللي باش نخلط معاه كي parmi les meilleurs danseurs de Sidi Bouzid اليوم عنده un lieu عنده بريك ارت ستوديو يقري في ولاد صغار اليوم في سيدي بوزيد ساعات ما عندوش حتى 450 دينار باش يخلص كراه ويتعب برشا كنا واقفين معاه ونعاونوا فيه والدوله اليوم واقفه معاه شويه وباش تزيد تقف معاه هو pendant 2 ans ولا 3 ans ما كناش نتصوروا باش يجنح اليوم عنده سون ليو ويقري ويعمل في المهديه كيف محمد في توزر واليوم عندنا فرقه ياسر حلوه توزريه نحكي على نجيب الخطاب الله يرحمه ولا هاله انا زوز الناس هذوما مدينات لهم حياتي كامله خاطر خليوني نقنع الجمهور العادي اللي شتيح ماهوش عيب وشتيح والرديح اولا فرهيده وسي كيلكو شوز دو سانتي مي بريوريتيرمون سي ان ميتي ونحب نشكر بصفه خاصه المسرح الوطني التونسي وفاضل جعايبي مش على خاطر نموت عليه ويحبني وانا نحبه ونموت عليه سي اون ديكلاراسيون دامور mais بالحق على خاطر c'est un théâtre qui a produit 2 créations là تعرف معناها 2 créations المسرح الوطني التونسي حل بابو ل2 chorégraphes نجيب خلف الله et Imen Smewi